Shapela, Asha Kalai de Mano Mandela. और ये कौन है ये कहाँ से आया बदतमीज हेलो गुड मर्निंग जतरा बाहाय दंबाय जतरा फुंकाहाम पहिला फुंकाहाम मारि वो आनी तोत्रा रासुनानि हिनय आनो दमकि रिनाय रक आनो पाइखिबनानि तामनाय हिन सानाय रक पहिला नरकनो हामबाय ते फुंकाहाम norok sawai mano norok ani totra rasunani musungoi tongkainke ang boro phainai sadi norok kosto khai phaina nanglak ang baithakno norno naitobo phainai ya phaide tinini ko salayano kobangma salromoi khali nugoi tungo youtube khulugai khali elizabeth koloini kaile panba hingkai je kakni mote nukmani hingkai 12 तारिख मिया लाइसि थांगा काइले पान्दा खरकसा वानसा खरकसा दास बाय हिनाय जे कुबुय दा बो वानसा बाय काइजांलांने थांगoi दं कुबुय दा बुइ जे भिडियोस नामलाय गोबां मा ससियेल मिडिया ओ भाइराल उंगoi दंखा कोन एकटा कक फानो फुंगिया खबो जदि कुबुय हिंके जे आसुक बरक भिडियोस नाबै तंमानि abo kuno rong korei haisi elizabeth koloino angbo hamjago angbo support khlaio angbo subscriber no bini kubangma borok ang hai kubangma bono hamjaknai singer ni hoite bini actor ni hoite actress ni hoite kubangma bono hamjaknai borok tong phiaba jodi sung semano chini thuyo bokung barong thuyo kaisano je bokung kolok nei khana ka hingke Thwi kutugoi phaio haisi nung jesa ba phono kaijak di abo na hiya phia phono bukung kolok ngai chini Thwi kicha kutugu haisi abone bagoi je asuk kubangma borok video snamkha ok video snamnai no hamya hintai kuroi hanya satai kuroi haisi elizabeth koloi nung video nai tong phano tani bagenke je borok ni bagoi video snamo bo tani bagoi snam sisi abo none head khlaiya ya abo none neslaoya karon tamo hingkai bukhani je dukho prakash khlaimaya borokno phunukmaya ni bagoi video snamoi phano ma phunugo haisi o video snam phurka bo nin bago kok chaya phano ma sane gaisa kani haisi tamni bago hingkai bin bukha dukho nangmani je ব্যক্তি no ang hamjago je ব্যক্তি no ang support khlai tongo je ব্যক্তি ni hoite sini tiprasar ni sinimung buskango thangoi tongo তিনি এলিজাবেথ কলই ফানাংখা পারমিতারিয়াং ফানাংখা বা উর্মি মরাসিং সং ফানাংখা গোबांमा বরনে হইতে চিনি তিপ্রাসারকনি মুসামুং রসামুং जों मारै दङ अबहाय बरक जदि वानसा बाय थाङै पाकेंके जे वानसाना जों जलिउ जे वानसाना जों देसलेउ इनके बरकनि बुखाव साबाबिक दुख नांनाय हायसि दुख नांनाय जदि कुबुयङै दंखाय যদি এলিজাবেথ কলই ঠিক ন কবি ন ওয়ানসাবাই কাইজাগই তংখাই হিংকে বিনি যারা সাবস্ক্রাইবার তংনাই রক যে বনো ফলো খাই তংনাই রক যত আনসাবস্ক্রাইব উঙ্গই মানো তে আনফলো খাই রুই মানো তংকে ব ওয়ানসাবাই কাইজাগ খানো হিংকে বচিনি বরকলিয়া হাইছি বসা বসুং সিসিনেলিয়া ত্রিপুরাও এলিজাবেথ কলই নে খরকসা एक्ट्रेस খরকসা সিঙ্গার তংগো হিনে চং বগসি থাংনাই হাইছি जों सिनिक्लाक जों abo जों मानेवनाय मिया वानसा बायके जों मानेवनाय मिया आरे बो ओचला हिमांशु दास माने बो आसामनि के तामखाबा बो आसामनिया बो एक्चुअली बो बांग्लादेश नि फाइनाय वानसा सेमो बो आसामो तंखाके तो आसामिस कक सानाय न दास माने न वानसा जों जतन गांगबा सायमानो बिनि क्वालिफिकेशन जे सापानम थं bo papon ni band no thango guitar tamnang thu music tamnang thu muchung naina nangya bo khlai dong tho bo bin meter pia ba nung khoroksa tipra chang goi nung khoroksa tipra jukung goi bahai kai wan sa bai nung kaijaknani bukha phai nung to emne asu sia buri buya nung asu dunia ni nung bahai choli tong halchal nung asu sia borok buya jetni chini o tripura o তাবো সুজরা তামনি বাগৈ চং অরয় পরয় গো কাফরাই দং তামনি বাগৈ চং চিনি অধিকার চং মাইয়া তামনি বাগৈ চং ডেভেলপ ফাইसिं আগौ गया
Sabo chung no sukulogoi toni abo chung kahamgan saiman ble chung kahamgan saiman obote katal khe sana nangya ge je borok bai chung phai choli tongo je borok chung kafi goi tongo je borok chung daberi tino o borok bai nung khai jiboni bagoi nung kusungna ni thango ge abo sab joliya tongnai jotono joli nai ang thaising sama hai nono agini salo kya hame hiya ble tini nung chini borok bai nung kaja khaitam kamuba chini borok bo tongble na chini borok no nung borok khaisi nukliya sui tok musu khaida nuksi haine bagai noro wansana ruk thai thang baksa borok comment khaimano bini life bini matter boje sabapon kaijang nai je sabapon thangnai nung sanai sabo nai chini bagai loss haise chini te prasane bagai loss ang obor sanamu sungo chung khanaka idani ADC government ni bukhuk tui khanaka je ti prasa kobuni alka jati be kaijak thanga ke bono ti prasa ni simi ST ni simi norjak na hinai phia ba amo bukhuk ba simi salai tonglayo implement ke khailaya haisi kono samung tangjak ya amo bason simi kotor relayo hudda hino bono hudda tini aboni bagano asuk sinai dungnai nung thango Thailand biang thangguri phainai borok nung bahating ba je jaga agi nono ringjago o program ro ke phaidi by Elizabeth madam Elizabeth phaidi tabu hungka nono juta khulu gosi khitaran boi haisi asu gobangma borok je nono hamjak tungnai borok no nono juta khulu go khitaran nini mahe obostha angle support khaya ba song haisi ang support khaya ang naislam mani jinis no ang te nai bomaya ang naisik bomaya haisi bini account ni hinu koi man khana ro 38 ke subscriber ungjak aboro norok si saiman tam khlainan dabu ang semia ang sagalak norok na tam khainani norok si saiman obo 38.5 o subscriber ni phaika hamjagano phaika na ble hinge chungno bono sagati chawo haisi chungno tola khiklai mano haisi abonrok semano te ang kuno sana thangli haisi ang thangnai ambasa train station o thanga agartala thangna ni noi aro nai male ang hai poila khai nugya norok je thangnai nugano ai auto rok to ni man gana nai di khorcha khorcha te prajuk angha wansa kok sai tongkha olokha atka sepe plawai te prasa kok sau wanai thaka ang siari chin boroksi sehra kaham nai thok pani puri faltong puri sabji rok falu tokti rok rugoi falu wana ma singja thelari nai abhai rok nukha kha kham phai haisi abhai rok nukhai kha khamoi phayo amon bagase masao chungkhai hinu baksa je chesta khaine khai tongo nung wansukdi o boro rokai sakne musungdi tong boi saka hingge jajak laijago amhai saitong kha binong nei saitong ma hai bini nong nei nong tong ma hai bini nong nei kam tong ma hai abhai tese ulta kok saw haisi gabono ang tebisi sana thanglia sakai kubangma khor thango kubangma tripro kubangma tongo ma hai sabo sabai glak ngete kaisa ang norno photo phonogo norok nugoi man khane buskango abo naidi chini te praju tai wansa jaba busuk si chehra kaham busuk si naithok chini o te praju chini borok wansa bai kai jak o maharok nukhai kai ani bokrogo norok nai tongmani bokrogo tamo comment phaisari ekta na comment phayo gali khoksi tara sana mujung phayo abo rokno nugoi bahai kai sojo khai tongnai ba bahai klai control khai tongnai tini baksa sao tamo bini life bini issa boje sabafan kaijak tongthu je sabafan thang tongthu nini life nini issa hinoi nung bo do phani borok nung saimra nangano tam nini life nini issa nono je wansa nono sukru boi tongo je wansa nono habya khlai tongo je wansa nini bagoi chogoi tongo hako nono phopnani o wansa nono nungkhai horni busai sanambo nini jiboni busai sanambo sung jolimani karon norok hamjak mani bagoi sibile
hamjak mani bagai se joliu abo naslawe joli maya den abai rok kubang ma dong ke hambai taisa norok no ani video kurungoi tong mani bagai ngei norok bai haino hai malai nai next video hambai